Vi är tillbaka. Cigarettsrapparna. Ey, håll avstånd. Fucka tida corona härjar. Folk har fullständigt missat kontroll. Cigarettsrapparna är som alltid för att få dig till att bruka knoll. Nu är det allvar, många är psyke. Börsen är stupa, fler och fler dör. Men slapp nu lite, för vi är inte här för att präka om ting du kan vet för att för Tobias i törna och bästefar. Har de det helt att immunförsvar? Ska vi ta knäcken på den dritten så följ våra råd om covid-19. Folk pratar om så kallt god hygiene. Såpa och antibak håller oss rena. Men spår du oss om vad som faktiskt är viktigt, så är det att vaska sig grundig och riktigt. På händerna blir enkelte punkter glömt vett. Sånt som undersiden av tommel. Spark under nail på sidan av lillefingen. Glöm inte att vaska under gifteringen. Munnen är full av allt möjligt drit. Så häll gärna ner på en kanne med sprit. Dersom du inte har tillgång på det, funkar sjövann som ett alternativ trä. Hey, du kødder faen ikke med korona. Korona. Nei, jeg vil ikke smittes, vil ikke få korona. Korona. Snu deg, hold avstand, ikke faen ta på meg. Det like før jeg har med deg. Nei, gå vekk fra meg, jeg vil ikke få korona. Men om vi vil bli kvitt det, så må vi kartlegge skylder til smitte. Vi toucher ikke flåter med egne hender, men bruker heller en sokker for lenger. En annen oppfinnelse som vi har merket er den som hjelper om mulig. Hils på vår helt geniale venn. Vi liker å kalle han avstandsholderen. Fittetur, ja det jævla fett. Men æren har nøkter å stå og dra. Så vi har funnet noen løsninger som ser ut til å fungere bra. Kom med en skitur i nabolaget i stedet for løyper og høyfjellshotell. Vannsport er også å anbefale. Selv som i disse tider er helt nødvendig, er å kunne komme seg rundt ved å være transportmessig helt selvstendig. Kollektivtransport, vi tar på det samme, står tett i tett, det er farlig mann. Det er en dårlig idé, det er, vi må unngå hverandre så mye vi kan. I stedet for busser og fly og baner, tilegner vi oss noen helt nye vaner. Tenk bare kreativt, vi på noe nytt, så vil du nå komme deg frem til slutt. Hey, du kødder faen ikke med korona. Korona. Advart. Ei, 2 meter.